Omonogeri ndiri ing'ana ria icheche uno kuigwa ndo bakonya kuanga abanogeri abande eto gotegera twaseka bana batebi ona kimwara ntire cheche te kobaigo omonogeri otebi ugoro yo omonogeri na mang'ana makong'u abanto ritang'ani ba ekere baikaransire bagokogamba otaiyo bateba omomura onyarebe bagaka bacha bakorangeri emoko ng'a elders council bagaka bateba gokwatora obonogeri ko ntoche togotebi bagotiga bagenda gokwana na abaibori kenyarokeria bagamba na iso bakwana na iso nero batebitia ndaji kobori abana ba tata onye isoro mbori na tata bakora risango nkari rie ring'ana erio baigwanana bono mogocha kogenda igo bakobatebi ng'a ring'ana riria twanchire indi motagete omomura tobae nontegererete omomura oyo onye mwachoria rituko mogochika omokora omonogeri igo moko egakogenda ari sobo araro ikere ararire sobo mambi mogenda ororogoro omatoro ritaratongia iriri barirete korwa runari korwa ororogoro okorora aria barirete korurogoro tori kwa bagatenga ndoche bwana kire ya rugoro rugoro ya baririre korurogoro bono nari mogochio emambia nkendu moture omongira nero batebi mogaka ng'a roranga bware abanto babugiri arari bono mwachiri nomomuro oyo mokoreteke motakite abaonya nkerogonyo gwata abaye na nyimbo abaye ose na itimo abaye na wangi batebi oyo nagorereke abaye omong'ina iririe ate moe omomuro oyo omoikaransi kao mokore mogokora oneke gusikere ahintanya gokwana bono mumae komoira ari se enyangi enene gakoreteki enyangi enene kare nabaise moke nao bare abanto ekenyoro ekio nao bare nabo bagotenena gakobekerwa egutwa yobokwaneri ekorwe keore aya keore ekenge ekemoko ng'ekerauni keore norio irire okobekerwa ekere kwairire ose mboga abana kwaira ose mbo president kwaira ose mbo chumbe kwaira bono nario ekeore gekorosiwa enchera eng'ao negutwa na enchera eng'ao ekeore nakio ekerauni kia omogusi nonyugwete igo nebi nabiro bigoika bire endu sana obekire egutwa egutwa igere se gesongo ng'a ceremonial ekeore ekera administrative no igwete se bisongo bono ngobekere na binko okoigu bwango obonogeri ceremony ogukwana omwana oito okorireki okwanire we ese bake ng'a okorireki okwanire igo ntaire kogotebi ng'a ebigati yango chito twakerukana ne tokominyoka bwango tutari gokora ki tutari koboria lakini enjera nero bikobeku paka byakora ki paka byaba no yo tagete kuchikobekerwa na muntu tari kobekerwa onyo oyo obekere tuoro na ndore moyo onyugwete ikere gwakorirwo monogeri ona ntakobeku paka gwakure kai ekana gege gusi una wono nyachae akoretwo monogeri bwo mogusi paka muna kwete kenya cha rweto ngoete paka muna kwete bono ekaigoka ngakero mona gwena dogaraki kobo omonogeri bwo mogusi bona bie bigwete bakonya kurwana kiangoki no muntu ogokora ring'ana eriri manye koba no mukundekane oyoraye tinkomanya ose ninche
na bora abenche no ndonyo karoti nkomanya muri WhatsApp group ya tinta iri gukwa na so gwetogi tinta iri gukwa na so gwetogi igona ateba nga onya no ndo karo tinda te bara abo na bo tinga te no mukundika noyo na bara abo igo emiremei uge gokoru no mukundikane no mukundikane oyo goikabo na tariere sekena kire tariere erega iga ko wagota igesongo ngako grace akoro kugani kwa bagusi baria abanyene nabo bakobwata egutweria abagaka bati twakwana korunkari nabo bakonyesira iga oyo mukundekane onye suguma bari bakonye beka okonye suguma ogo ikari obeka amagoko ari na robono gukundeka uikaba gaka bari banka bari bamwabo na barubanye sibe nga ekene twamurure igo na mangana no ina abantu abakwirwa asegete borokereriwe igendo iketoko ikari ayokorega abanyina bara baiririate bakoreni tari kisakasaka ati jambo lyo mugaka tari kisakasaka itochi gukora kunya chai asirete mugusinaro wetere process yo kwegubona ngari we mugusi yo kapiso ba gaka bakubuka mambi kwabekire igendo ikibye kebisi ninyigwete nga muntu naetwe ebintu taitire kwana gase kwerende birente manganande una omukundikane lakini ninyigwete nga omuntu naetwe egento bono kera orokinga maene naetwe nekere tokobori nga barabi bamwete bara ngaki egesonge ki process kwa mangana na kwa na goja amane kobekeru etikinga na karatake na etu onyo etu na eretu sobo onyo eretu sobo munyabire onyo eretu sobo mbarabia wa mo karatake wa mo erete nebinde mbiro bikorigereru kugoja igonyo muntu eru ano cha kurumagega olio etu na karatake na etu ayao nturama karake ogokora ikiairo na igete koya baote banga koko yego kiro kibona gari ngwe ure nyimbo wewe igero cyo mugusi wewe gose nengo ebintu bine binge bikobose na kema yego ncho kana enguba omanyete noko gitera enguba noko gitera ne nyimbo ne yoborai taliti uno bwamusa taliti mogwe iriti mongo agwore ekere kwabeire kwairire kwairubugambe ne gabana kwairire kwabeire gabana president ngwagwore ritimo ekiaira sinarara abetereri na elitimeli olitumie kugitera abantu bami amin buna litimeli nge bunduki no agwe bunduki otari musigari no nyagu no takere ko jetwara otarabo musigari ibo ne nyimbo ko yego ibo ne nguba no busuguni bwo morembe yende gina kemo yakoba gusebi ko bebinga na bikoroso kemo ngakeromo tatabanya chana eto kera sire binde bingurusu biro byego yo gocha next ya ne binga bikoroso imbiri byanya chae birache onye mumuronya chao korake okoego nalibono bikuria ai wagendereri abamunagari emerimeri yaisa lakini wonta gojiko ekere kwairo no bire paka okonya gwaturu paka ngana wakabeiro monogeri biri koruo